Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser benvindu a es kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novatu N ta konvidau a subskreve, pa isu é simples, klika na boton vermelhu, ativa sininhu y poi gostu modi vídeo di oji merese. Benvindu novidadi kriolu. Pa kumesa novidadi kriolu ta traze nhos novu tema di Shady B, es múzika ta konta ku partisipason di Lil Mário. Grito é más novu videoclip ki dja sta disponível na YouTube. Nhos txeka un txerinhu. Kurason é gaveta, N guarda kuzas ki nen ka ta presta N ka ta rikuza ki nen ka ta kreste Ta pensa nes kuzas sen un benefísiu Sima ventu pa traze kaus. Dja N revela li nes kanal ma mi é fan des joven ki N sa ta traze nhos gosi li, Ruben Teixeira, trazenu novu tema Ama Feito Louco. Es múzika konta ku partisipason di Christian Mendes. Nhos txeka un txerinhu. Baby calma, di mi ku bo é di alma Sabe ka mesti ten pressa, mante pressa pa nu ama. Es ka pode ku nos é más novu tema di El Sanches feat Shaidon. Videoclip dja sta disponível na YouTube, é un múzika muitu dansanti. Si bu gosta des géneru, oi un txerinhu dipôs bu apanha. Txeka. Agora N ta ben aprizenta nhos a rainha di bataria, el ki foi vensidora na São Vicente pa sigundu anu konsekutivu. Andrea Gomes sta ta resebe txeu elojius na redis sosiais y é kel minina li sen Sima es ta odja beldadi kriola en distaki na avenida di Sonsenti. El e foi vensidora y odja kuzê ki e fla. O vice-campeão Cruzeiros do Norte levou os prémios individuais de melhor bateria e a rainha de bateria Andrea Gomes, que revalida o título. N sinti txeu filis, orgulhosa di representa nha grupu. Es prémiu N ta dedika-l tudu kes pesoa ki apoia-m. N ta manda-l pa nha mãe. Pa nha pai, tudu nhas família. Obrigada a tudu jente ki apoia-m. Andrea ta reprezenta grupu Cruzeiro do Norte y se grupu fika na sigundu lugar es anu na Karnaval na São Vicente. Primeru lugar bai pa Monte Sossego. Nu ta manda un parabens pa es y bo ki gosta di karnaval y alguma koiza mas, dexa li na komentariu pa N sabi. One love.